okei, okay, käisin Selveris siis üks päev. Ja... Selver! Käisin siis Selveris ja olen šokolaadiletis. Valin endale šokolaadi. Ja siis sinna šokolaadiletti astub sisse täiskasvanud meesterahvas. Ma väiksin 4-aastase tütrega. Ja see tütar ütleb, kas ma saaksin ka midagi magusat? Aga te juba enne ju saite šokolaadi. Aga see oli meile agega kahe peale. Aga kumb rohkem sai? Age sai rohkem. No olgu peale, vali siis midagi. Ja mina vaatan seal nagu mingi... Age ei saanud rohkem šokolaadi. Tema sai rohkem šokolaadi. Age ei saanud rohkem šokolaadi. Oh! Tema sai rohkem šokolaadi. Age ei saanud rohkem šokolaadi. Mees vaata süüa! Tema sai rohkem šokolaadi! Kuule mees, ma tunnen inimesi! Ma tunnen inimesi, mees! Aga ei saanud rohkem šokolaadi! Tema sai rohkem šokolaadi! Pane su tunne käest ära! Tunne käest ära kohe! Tema sai rohkem šokolaadi! Sa lased praegu sellel pikal tõidi ees endal, kurad vaibalt ära tõmmata, mees! On sul selg loogu ei ole! Tema sai rohkem šokolaadi! Kurat! Viimased 2 aastat on olnud nii raske. Eestlased on olnud lõhestunud. Naaber võitleb naabri vastu, eestlane teise eestlase vastu. Ma ütlen, see ei ole õige. Räägult on just see aeg, kus me peame kokku hoidma, koos seisma. Ma saan aru, 8 mõned teised kindlasti on lapsevanemad. Eks ole, teil on väiksed lapsed, te olete vahel väsinud. Te suuda alati kõigele tähelepanu pöörata. Te ei pane tähele seda. Kui me ei väike rühma, tule ja kõik ees lihtsalt täiskasvanud mehel mulad maha võtta. Raisk, ma ei saa niisugust asja. See ei ole okei. Ühesõnaga viin siis sõpra ulume üks peale.